Permisi mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalan mas, nama saya Ilham Fernanda, perawat yang bertugas pada sore hari ini. Saya kesini akan melakukan tindakan angkat dalam dan batu efektif. Ya, siap. Yang bertujuan agar saya membantu mas untuk mengeluarkan dahak. Dengan prosedur nanti saya akan menyuruh mas untuk tarik nafas, kemudian hembuskan. Ya. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, terus mas coba batukan. Ya. Gimana mas? Apakah mas sudah bersedia? Siap. Siap. Saya cuci tangan terlebih dahulu ya mas. Ya, silakan. Saya mulai ya mas. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya saya akan mencontohkan terlebih dahulu ya mas. Nanti mas bisa tarik nafas, kemudian hembuskan lewat mulut. Tarik nafas, tahan sampai 3 detik ya mas, kemudian hembuskan dari mulut. Yang terakhir tarik nafas dan batukan ya mas. Gitu. Boleh mas, silakan mas, copot maskernya dulu. Mas minum air hangatnya dulu mas. Mas di bawah ya mas. Ya. Kita pasang perlak dulu ya mas. Misi mas. Ini bisa di bawah gini mas. Nah nanti kalau pas terakhir mas batukan, nah dahaknya dikeluarkan di sini ya mas. Ya. Sudah siap mas? Siap. Coba mas tarik nafas, hembuskan dari mulutnya mas. Tarik nafas lagi, hembuskan. Terakhir dibatukan ya mas. Ya, tarik nafas, batukan. Isi mas. Ya. Alhamdulillah mas, tindakannya sudah selesai. Gimana mas? Perasaan mas, apakah mas sudah merasa lega? Sudah. Selanjutnya saya akan kesini lagi 30 menit untuk mengecek tanda-tanda vital dari mas. Ya, siap. Sebenarnya saya doakan mas amini ya mas. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana syi'abi bil ba'sa isfi anda syafi la sifa'a ila sifa'uka ala ibadu sakum. Semoga mas cepat sembuh. Terima kasih mas atas perhatiannya. Saya pamit terlebih dahulu ya mas. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.